Nii poiss, nüüd aitab. Kaua sa nurud seda viina raha? Aga paps, ma tahan ju minna sõpradega jooma. Aga enne tuleb Konsumist viinad osta. Mine perse poiss, Eestis on ju alkohol nii kalliks läinud, kütusest rääkimata. Aga lähme siis Soome. Soome on veel kallim, mõtle nüüd kütusekulude peale, seal on kõik kallim lihtsalt. Noh, lähme siis Lätti. Võt, see on mehe jutt. Tavai paps, hääled Polegi siis. Polegi nii loll, kui ma arvasin. Ystäs tonneet! Lämme Läti viinoosta! Lämme Läti õlutasta! Lämme Läti suitsuosta! Lämme Läti, lämme Läti, lämme Läti! Siis peitu lähme Lätti, Lätti ja Ossin osin kunagi ei lähe Lätti, Lätti ja ma ei usu taevasse vaid Lätti, Lätti ja lähme Lätti, lähme Lätti, lähme Lätti kõik see pere.